Taklái bosi ni nouhbar bsa jora wo nouhbar rao no samai ya. Bosi kta bai kcham sláimo ni jora wo se miya ni nouhbar watoi phai phuh wo miya ni nouhbar ktor wo, Mongol Chaudhary para ni Asrambari Bidhan Sabha Kendro wo ni mkhuiyouh Chandra Rani Debbarma bung watai ni thanng phuh wo nouhbar phai ye, mphang mdih bai ye, bini sahka wo klái ye zaga wo praing thanng ha, bung zaga wo no thoi ha. Abo no tini yo Asrambari Bidhan Sabha Kendro ni MLA bromnang Animesh Debbarma bung no thanng ye nairuh ja ha. Tabuk Nobonoi kami EC o tongo. Chini oro khoroksa takhuk, bini bumung Ranjit Debbarma, bini bihik miya Chandarani Debbarma, boyos 33 bochor wngkha, bwsa mangnwi ni buma. Bolongo wa tanna thangmani miya nokbar tei watwi rokbo phaikha oro belai klai. Buphang bai klai bo thwijak hai. So we are really so sorry. Deep shock o chwng jotono tongo. Oro ang bai chini Chandarani Debbarma no nairwknani bagwi phaijak oro zonal ni chairman Takhuk Bisu, zonal ni no vice chairman Khokesh Babu tongo, chini Tipra Motha ni prai adong rok no oro tongo, YTF ni district president Hironmoy Debbarma, tarpore tongo jela ni working president Prithit Debbarma, chini Dayananda Debbarma songrok, bwrwi bodol ni Niturani, so kwbangma chini tangphang rok, warriors rok, oroni chini central committee ni YTF ni tei khoroksa vice president Dilip Munda bo uposthit tongo. Chwng jotono phaikha mo bereaved family ni ganao bwchanani chini prarthona, chini kha dumani borok bai tongo. We pray to bai tongo. We pray to the God to give shelter, or rather rest in the paradise. Abo bukhuk Chandarani ni bagwi chwng joto prayer khlai lainai, ebong bini family rok bo kha kwrak khlai tongwi mannani Apha Ishwar rithung hai khe. Tini sal belai kha dumani sal. We are really all in shock. Ahai klai buphang klai thikha. Ar sorkari babe oro ang khoroksa MLA. MLA wngwi ang omono sanai borokno je disaster management ba disaster o natural disaster o borok thwikhai a family o kaham no compensation mano. Ebong aboni bagwi oroni village chairman ang bono koinai right application, o application no supporting document rwui natural disaster o manjagwi thwiman ba a scheme o no rang bo rijak thungni kaisa prayer khaikha. Ebong MLA hisabe ang bo kaisa forwarding eba abono kwrak khlai naichomnani bagwi ani bo kaisa letter o, letter head o ang swinai. If required, SDM, DM bai kok salai tani ang bo tongnai. Tobe ground work oro tabuk je khlaini borok wngkha village chairman, sub zonal chairman rok kaham khlaimo nai yakoi application no please khlai.